Nyob li hnub no Hmoob lub qub neej rov qab los mus ntsib tsoom niam tsoom txiv sawv daws, es yog li yuav los tham txog txoj kev hlub hla ntuj uas yog muab los ntawm ib tug tij laug nyob rau sab tim ub, nws kuj yog hais tias ntawm nws lub neej txoj kev hlub hla ntuj mob mob siab kawg nkaus li, uas yog raug nkauj Hmoob Nplog dag mas kuj yog txaus txaus tu siab thiab txaus mob siab ntsim siab tshaj plaws tsis muaj ib yam dab tsi piv tau, uas yog txoj kev hlub hla ntuj no na. Yog li tsoom mloog hmov tshua sawv daws, nej ho rub lub siab ntev thiab qee lub sij hawm rov qab los koom kuv es peb mus taug thiab tham ua ke nyob li ntawm nws lub neej. Es cia txuas ntxiv no rau tom ntej es kuv los muab tham sawv cev kiag li yog tus tij laug no nawb, kuv thiaj li yuav zoo tham pub rau peb sawv daws mloog ua ke txuas ntxiv. Nyob li thaum xyoo 2018 19 ntawd ces kuv tau los rau teb chaws Los Tsuas. Ua ntej thaum kuv yuav los ntawd mas yeej hais ncaj na, li ntawm kuv tus poj niam thiab kuv wb yeej sib sib tham nyob rau hauv xov tooj lawm. Nws los nws yeej hais tias li cas los txaus siab thiab yuav kuv xwb ntag. Kuv thiaj li txiav txim siab yuav pib nyob hoom thiab thiaj li los mus saib nws. Tiam sis ua ntej thaum kuv yuav los mus saib nws ntawd mas kuv yeej xa xa txhiab puav nyiaj rau nws tau siv, tsis hais yuav tej me khoom noj khoom haus, los mus yuav tej nyuag tsheb cav dog dig tau caij mus taj laj los tsev ntawd ces yeej yuav rau lawm os. Ces muab hais kiag tias wb yeej sib tham tau ib lub xyoo lawm thiab los mas, ces xyoo 2018 xaus nkaus txuas rau 19 noj tsiab peb caug xyoo ntawd ces kuv thiaj li tau los rau hauv lub teb chaws Los Tsuas na. Xyoo ntawd kuv los txog ces muab hais kiag tias nws yeej tuaj tos kuv ntawm tshav nyob hoom thiab os. Tuaj tos ntawm kuv tshav nyob hoom, ntawm uas tshav nyob hoom ces nws yeej zoo siab qhov wb tau sib ntsib sib pom. Nws yeej nyiam thiab hlub yus no los mas. Ces dhau ntawd ces wb kuj tau los rau pem lawv tsev. Los txog ces kuj yog los pom niam pom txiv sawv daws. Li tej niam tej txiv los lawv yeej cia cia siab tias tau ib tug me vauv los yog tias tau kuv nyob rau sab tim ub. Kuv los yeej zoo zoo siab tias tau lawv ib tug neeg thiab no na. Ces dhau ntawd ces kuv thiaj los mus khaub zig kuv cov kwv tij sawv daws uas nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas ntawd. Thaum kuv khaub zig tau lawv ces kuv thiaj li hais tias cia peb mus nqis tsev tso muab nws qhaib tseg. Txawm hais tias tsis tau ua tshoob loj loj los cia muab qhaib tseg tso no na. Ces thiaj li txiav txim siab muab los mus qhaib tseg. Ces raws li lub sij hawm thaum ntawd mas kuv yeej tau them kiag 5000 dollar ua ntej li lawm os. Them kiag 5000 ces tsuas yog yuav ib tug nyuag npua muaj thaj tsam 5 cheej ntawd coj los mus ua noj, ces tsis tau yuav ua kom loj loj ncha teb ncha chaw tias wb ua txij ua nkawm lawm. Vim rau qhov yus yog ib tug niag neeg nyob rau txawv teb chaws ces kuj yuav ua tshoob ua kos nyuab nyuab thiab. Ces thiaj li tsis tau muab tham qhia kwv qhia tij qhia neej qhia tsav txhua leej txhua tus. Tsuas yog tej niam hlob txiv ntxawm los tej niag neeg nyob hauv zej zog lawv thiaj paub xwb os. Nyob li xyoo ntawd ces kuv qhaib tag ces wb kuj tau ncig ua si nyob rau tsiab peb caug xyoo 2018 txuas 19 ntawd. Hais kiag hais tias txoj kev ua niam txiv txij nkawm ces thaum los mus sib qhaib li no lawv los yeej txaus txaus siab rau yus thiab ces yeej tau nyob ua ke tau ib lub hlis nkaus na. Tsis hais mus qab teb rau qaum teb, mus pw rau lub tsev so twg, mus ntoj ncig rau thaj chaw twg los yeej tau mus txhij mus txhua li lawm. Ces tom qab thaum xyoo 2018 ntawd xaus nkaus 2019 tuaj noj tsiab peb caug dhau ntawd ces kuv yuav rov qab los mus rau sab tim ub. Ces kuv tus poj niam no nws txawm hais rau kuv tias yog kuv yuav nws tiag tiag no ces nws tsis xav nrog niam thiab txiv lawv nyob ua ke lawm, xav kom kuv yuav vaj yuav tsev thiab xav kom kuv ib qho chaw rau nws nyob no na. Kuv thiaj li tau teb thiab hais rau nws tias ua li ntawd los tau kawg, cia kuv rov qab mus txog tim ub kuv mam li xa nyiaj los. Ces kuv rov qab mus txog rau tim ub ces kuv thiaj li txiav txim siab xa nyiaj los rau kuv tus poj niam no raws li nws tau hais rau kuv thiab nws txoj kev ntshaw. Kuv thiaj tau npaj nyiaj ces xa nyiaj los rau nws yuav av ua vaj ua tsev. Ua vaj ua tsev tag rau nws nyob ces txhawm rau qhov tias kom nws nyob tau yooj yim no los mas. Ces xyoo 2019 kiag ntawd ces xyoo ntawd los mus ces xyoo pib muaj tus kab mob 19 los yog COVID 19 txiav wb txoj kev hlub. Xyoo ntawd kiag ces kuv rov qab los na, noj tsiab peb caug xyoo 2019 txuas rau 2020 ces kuv rov qab los. Kuv thiaj li los mus khiav ntaub khiav ntawv kom raws li tej nom tej tswv txoj kev uas tso yus sib yuav ntawd. Yog li kuv yeej los mus khiav ntaub khiav ntawv tag rau tej hoob laj hoob kas hais tias wb tau ua txij ua nkawm raws li txoj cai hauv lub teb chaws Los Tsuas lawm ntag. Ces tshuav qhov hais tias yuav tos nws tuaj no na. Ces thaum no mas yeej hais ncaj txoj kev los khiav ntaub khiav ntawv no los tsis yog hais tias nyob nyob cia li ua dog ua dig tau. Yeej yog siv nyiaj siv txiaj los lawm ntau ntau kawg nkaus na. Yus los ib zaug rau lub teb chaws no mas yeej hais ncaj yus yeej poob nyiaj poob txiaj ntau tshaj plaws rau yus tej kwv tij neej tsa. Cov kwv cov tij mas tej zaum tsis npaum li cas na, tiam sis yus cov neej tsa ces yus yeej saib lawv siab tshaj plaws. Saib lawv rau lub sam xeeb ces yeej nchuav nyiaj nchuav txiaj rau lawv thiab. Yog li los ua ntaub ua ntawv tag, ces kuv thiaj li khiav ntaub khiav ntawv tos nws kom nws xam phaj. Hais ncaj kiag na, khiav los mus rau xyoo 2019 txuas 20 ntawd ces kuv yeej khiav ntaub khiav ntawv tag nyiaj ntau kawg kiag lawm. Ces xyoo no yog ib xyoos uas muaj tus kab mob 19 heev heev tas zog ces ua rau tuaj mus tsis dhau li, yog xam phaj tsis laib os. Hais txog txoj kev xam phaj no ces kuv yeej hais rau kuv tus poj niam hais tias koj tsis txhob poob siab. Txawm yuav yog zaum no xam phaj tsis dhau los lwm zaus kuv mam rov qab ua ntaub ua ntawv dua los xam phaj xwb ces yuav tsum tau xwb xwb li no na. Yog li tus kab mob 19 heev heev los txog rau 2021 22 ntawd ces muab hais kiag tias 2021 yog xyoo heev tshaj plaws ces kuv los tsis tau li lawm lauj. Rov qab los mus khiav ntaub khiav ntawv rau nws xam phaj dua tsis tau na, vim rau qhov lawv txwv tag nrho tsis pub nyob hoom ya nruab ntug, tsis pub neeg hla txawv teb chaws li ces ua rau kuv yeej nyuaj siab kawg nkaus txog kuv tus poj niam no thiab. Nws los nws yeej xav txhua yam txhua tsav, nws yeej nyuaj siab kawg nkaus li lawm thiab na. Yog li lub sij hawm no nws los nyuab kuv los nyuab ces wb yeej sib cuag tsis tau li, tsuas yog sib tham lub foos xwb. Sib tham sib tham ces nws yeej hais tias li cas los nws yuav ua siab ntev tos kuv, kom kuv yuav tsum tos kom tau nws xwb xwb no na. Ces kuv yeej hais rau nws tias tsis txhob txhawj li ntag, kuv mam rov qab ua ntaub ua ntawv dua, tos kom dhau qhov heev heev uas yog tus kab mob 19 no ces kuv yuav tos kom tau koj xwb xwb. Yog li los mus dhau plaws rau thaum 2021 ntawd ces kab mob 19 ib nyuag ntaug zog na, ib nyuag ntaug zog ces kuv thiaj li rov qab los. Xeem rov qab los mus ua ntaub ua ntawv, xeem rov qab los mus ntag lauj. Rov qab los mus khiav ntaub khiav ntawv khiav kom tag raws li yus lub peev xwm ua tau thiab. Yog yus tus poj niam ib zaug uas yog niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog tiag tiag, es yus yeej txiav txim siab los tos kom tau thiab, tsis yog hais tias yuav lam ua suav sim es yuav yog yuav muab nws tso rau ib sab ntuj nyob kab teeb tim puam noj hno ntxhua kua muag es yus niam tsis cev ib puas ib kis, cia nws yoo tshaib yoo nqhis na. Yus yeej hlub hlub nws tshaj plaws li os. Tsuas yog hais tias ib leeg nyob ib lub teb chaws es lub sij hawm los mus ua txij ua nkawm saum txaj saum chaw tsawg tsawg xwb. Qhov no ces yeej hais kiag hais tias txoj kev ua txij ua nkawm ces yeej muab tau tsawg rau nws, ho txoj kev hlub noj haus xwb ces yeej tsis pub nws tshaib nws nqhis na, txawm yuav noj nqaij txhiab nqaij ci li cas los yus yeej tuaj yeem yuav tag nrho rau, xa nyiaj kom txaus txaus rau nws noj nws haus li os. Ces koj seb xyoo 2021 los rau 22 23 ces kuv muab lub sij hawm ntawd rau nws tuaj mus xam phaj na. Ces xam phaj zaum thib ob los tsis tau li thiab lauj. Tsis tau ces kuv thiaj tias cia dua sij hawm caij nyoog mam li rov qab khiav dua, yeej yuav tsum tau muaj ib zaug tau xwb xwb li. Ces muab hais kiag tias xam phaj tuaj mus rau teb chaws Amelikas no ces yog ob zaug nkaus lawm, tsis tau na. Tsis tau ces tsis pom qab yuav ua cas thiab lauj. Txoj kev ua txij ua nkawm mas yeej hais ncaj na, yeej tseem zoo li qub, tsis tau muaj qhov tias yuav puas siab puas ntsws, tsis muaj qhov tias zoo li cas. Ces los txog rau 2024 kiag ntawd, ces nyob li xyoo ntawd ces kuv thiaj li hais rau kuv tus poj niam no tias, koj niam lauj, txawm li cas los koj yuav tau ua siab ntev tos kuv thiab. Ces xyoo 2024 no kiag hais ncaj os, cov kwv cov tij cov neej cov tsav sawv daws yeej hu kom kuv los ntag, kom kuv rov qab los tim Amelikas los rau hauv lub teb chaws Los Tsuas los muab sib tham kom tu kua ib tag ob tag. Yog hais tias los tham ib tag ob tag lawm ces haj yam zoo, tsis tag los li yuav npav sij hawm caij nyoog ncua rau kuv xwb. Yog dhau ntawd lawm no ces Txawm yog kuv tsis los nrauj los kuv twb muaj kwv muaj tij nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas ces lawv nrauj tau ib yam nkaus. Lawv tuaj yeem nias tes nrauj li ntag no los mas. Yog li ces kuv nyuaj siab kawg na, xyoo 2024 no kuv ces yeej hais kiag tias ntshav yeej siab rawv lawm ntag no mas. Ua cas txhua yam txhua tsav yus twb ua txhawm zias rau yus tus poj niam xwb, tsis hais tej neej tsa los yus twb hlub tag npaum ntawd. Yog li ces kuv thiaj li txiav txim siab rov qab yuav pib nyob hoom rov ya los thaum 2024. Nyob rau xyoo ntawd ces kuv thiaj li txiav txim siab rov los na. Rov los txog ntua ces cov kwv cov tij cov neej cov tsav lawv tuaj sib tham. Thaum no ces yus tej kwv tej tij los yeej tsis tuaj yus tog lawm. Neej tsa los yeej hais ib zaj xu nkas, poj niam los yeej hais ib zaj xu das thiab. Hais tias sij hawm caij nyoog twb ntev los lawm, 2019 los txog 2024 no kuv tos tsis tau ces yog kuv tsis xav yuav xwb. Yog hais tias xav yuav mas zoo li luag tej zoj plaub tsib lub hlis los yog ib lub xyoos tej xwb twb tos tau, ua cas kuv ntev xyoo pom no tsis tos tau no na. Ces kuv thiaj tias kuv tus poj niam no tsis yog kuv tsis xav yuav, nej twb pom kuv los ua ntaub ua ntawv thwj toob tag raws li txoj kev txoj cai nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas lawm. Tsis tas li ntawd xwb los nyob li ntawm kuv twb xa nyiaj xa txiaj los yuav vaj yuav tsev, ua vaj ua tsev rau nyob, kuv twb them nqi mis nqi hno tag lawm. Dhau ntawd los kuv twb ua ib pluag mov pub rau nej noj, tsuas yog tias rooj tshoob rooj kos tsis tau muab sib tham kom tiav hais tias yog lub rooj tshoob rooj kos xwb. Dhau ntawd los kiag los kuv haj tseem khiav ntaub khiav ntawv rau nws xam phaj twb poob ob zaug lawm ne. Xam phaj poob ces kuj yuav tau tos sij hawm caij nyoog dua xwb es nej yuav ua kub ua ntaiv rau kuv mas tsis tau. Ces cov kwv cov tij thiab li cov neej tsa los yeej hais tias yog kuv xav yuav ces yeej tsis ntev npaum no. Tim qhov kuv tsis xav yuav ces thiaj li ua txuj ua xam phaj poob xwb no na, ces cuaj li kuv mas niam yog tus xam phaj kuv tus poj niam ntag lauj. Tiam sis qhov tiag tiag nws yog tus xam phaj nws tus kheej, es nws teb tej lus tsis raug ces lawv kuj tsis kam xwb, qhov no mas yog tsis yog kuv na. Ces lawv cia li muab liam lub txim li no rau kuv ris ntag lauj. Kuv chim tshaj plaws, kwv tij los yeej tsis pab yus li lawm. Neej tsa los tau yus nyiaj noj tag ces lawv yeej tsis quav ntsej tsis khe txog li lawm ntag. Yuav muab yus tsuj nthi tsuj ntiag rau hauv qab xib taws puam chawj, tsis lees tsis lav tsis paub txog ib tug yawm yij zoo li yus li lawm ntag lauj. Kuv muab xav xav rov qab los yeej chim thiab tu siab rau yus txoj kev ruam kawg nkaus. Txoj niag kev hlub hla ntuj yog ib txoj niag kev mob siab ntsim siab tshaj plaws li os lawm. Yog leej twg tsis raug, leej twg tsis tau pom, leej twg tsis ntsib ces leej twg yuav tsis mob na. Tiam sis hais txog li ntawm kuv tus kheej kuv yeej txaus siab thiab lub siab tuag nthi mob siab tshaj plaws rau kuv tus poj niam no. Txhua yam txhua tsav kuv yeej ua txhawm zias rau nws lawm xwb. Kuv yeej xav hais tias sim neej no es kuv yuav tos kom tau kuv tus poj niam no mus rau lub teb chaws tim ub. Txawm yog hais tias wb txom txom nyem los mas rov qab mus khwv dua, txhawm rau qhov tias wb mus pib wb lub neej tshiab, kom tej me tub me nyuam ho dhau los ua neeg tsim txiaj, es wb ho cev tau txhiab puav rov qab los rau cov tom qab kom lawv dhau mus ua neeg muaj nyiaj no na. Tiam sis ntuj, txoj niag kev xav niam tsis thooj li xav, xias tsis thooj xias. Thaum no ces kuv kuj tsis paub yuav ua li cas lawm na, kuv tsuas tias ua li ntawd los mas. Lawv npav kiag rau lub hli rau kuv xwb ntag. Noj tsiab peb caug xyoo 2024 ntawd ces lawv npav kiag rau lub hli rau kuv xwb ntag. Ces xyoo ntawd kuv los ces kuv coj kuv tus poj niam wb mus ua si ces zoo nkaus nws muaj tso xoob siab tsis rawv rau kuv, nws tsis tshua xav nrog kuv lawm. Tiam sis nws kuj tseem yog kuv tus poj niam ces nws kuj yig tsis dhau kuv thiab. Wb kuj ncig txhua txhia cheeb tsam li wb tau ncig dhau ntau xyoo los mus. Ces muab hais kiag hais tias txoj kev ua txij ua nkawm ces yeej muab tsawg rau nws li hais na. Qhov yus tau nrog nws nyob tsawg tsawg xwb, saum lub txaj lub chaw tau pw ua ke ua niam txiv txij nkawm tiag tiag ces yeej tsawg xwb. Los nyob ib lub nyuag hli xwb ces twb rov qab lawm. Qhov no mas yus yeej nyob hais tias txoj kev hlub ua txij ua nkawm ces yus yeej muab tsis txaus rau nws. Ho ntawm txoj kev noj kev haus xwb ces yeej tsis muaj leej twg yuav hlub npaum li yus hlub tau lawm. Ces nyob li xyoo ntawd kuv mus kiag ces txog ntua rau xyoo 2025 ntawd na, tom qab tag kiag rau lub rau hli ua li sawv daws tau cog lus tseg thiab tham ces lawv hais kiag tuaj hais tias tej zaum tag sij hawm lawm ces peb yuav kom kwv tij tuaj nrauj koj tus poj niam kom hmab tu hlua pluas lawm. Kuv chim chim thiab kuv yeej hais tias kom ua siab ntev, vim rau qhov tam sim no nej twb paub hais tias lawv hloov nom hloov tswv tshiab tag lawm, tej kev cai nruj nruj, tej nom tej tswv los luag twb txwv tag tsis pub uas hla teb chaws lawm, yuav tos tsis tau nws tuaj raws li siab xav ces kom ua siab ntev thiab no na. Ces muab hais kiag hais tias koj cam nrog tus ruam ces ab ntshe yus tseem ruam dua. Yog koj hais nrog tus ntse no ces luag yuav txhob cai rhuav nrog koj tham. Pom chawj kav liam lauj, tsis pom qab yuav ua cas lawm, luag tsis pom txog yus txoj kev uas yus mob siab txoj kev hlub hla ntuj li no. Xav txhij xav txhua mob siab tshaj plaws, mob siab ib teg thaum lawv hais tias yuav muab kuv poj niam nrauj tiag tiag. Cov neej tsa los yeej hais tuaj li ntawd, ces kuv hais rau kuv poj niam tias, tam sim no yog nej ua nyuab npaum no ces cia kuv yuav pib nyob hoom es kuv los nrog koj nyob tim koj xwb, kuv twb yuav tau vaj tau tsev rau koj tib si lawm. Ces cia kuv los nrog koj nyob es wb ua txij ua nkawm tim koj xwb, wb mam li xeem khwv rau sab ntuj tim koj es muaj li cas wb noj li ntawd. Kuv tus poj niam hais tias yog tos tsis tau kuv ces yog yuav los nyob teb chaws Los Tsuas xwb ces tsis tas los nyob lawm, los los nws yeej tsis yuav kuv. Sim neej no lawm kuv paub kiag tias kuv tus poj niam no siab phem tiag tiag. Thaum kuv paub kiag li no ces kuv paub tau hais tias nws tsuas ntxias kuv, muab kuv ua ib tug choj tuam kom hla rau dej rau sab tim ub xwb, nws yeej tsis yuav kuv na. Kuv mas chim tshaj plaws hais tias nkim kuv tej nyiaj txiag es kuv muab los nchuav ntau npaum li ntawd, ntau lub xyoo npaum li ntawd lawm, ua rau kuv lub neej poob qab los lus deb kawg kiag. Ces hais kuv tus poj niam los nws hais li no xwb na, yog ib tug poj niam nyiam yus tiag tiag thiab txaus siab yuav yus tiag tiag na, txawm yuav nyob sab ntuj twg los yog txoj kev ua txij ua nkawm ces nws yeej tsum kam, es los mus nyob xyoo puav es tej nom tej tswv no ho pauv kab li kev cai tej los yog tias pauv txoj kev coj ntawd, ces tej zaum yeej rov qab tuaj tau ib yam nkaus li qub. Tiam sis nws tsis yeem tsis yuav qhov no li na. Nws hais tias yog tos tau ces mus xwb, ho tos tsis tau ces tsis yuav li lawm. Lub no yog lub thib ib kiag kuv tsis paub tias xyov ntshe ntev niaj ntau xyoo txoj kev hlub tsis txaus rau nws, kev noj kev haus mas muab tau tiam sis kev hlub muab tsis txaus rau nws ces ntshe ua li tej laus ib txwm pheej hais na, nqaij nyuj mas txawm koj yuav muab qha los yeej qha tau qhuav, tiam sis nqaij neeg ntshe qha tsis tau qhuav ces ntshe nws twb mus hloov dua muaj dua lwm tus lawm na. Niaj hnub tuaj nyob tuaj puag lawm es nws thiaj li txiav txim siab ua li ntawd thiab. Li cov neej tsa cov nus kiag hauv tsev los lawv yeej hu tuaj ncaj qha rau kuv tias dhau caij nyoog lawm kuv tos tsis tau ces tej zaum lawv yuav muab lawv tus muam nrauj rov qab lawm hais no xwb na. Ces tham tsawg zaum los yeej hais tias nrauj, tham tsawg zaum los hais tias nrauj, ces kuj hais rau kuv cov kwv cov tij kiag, kwv tij hu tuaj nrog kuv tham kiag na. Kwv tij tias li cas los yog koj los tos tsis tau lawm ces peb muab nrauj lawm. Peb nrauj kom hmab tu hlua pluam txhob khuam khuam txhob nyuab nyuab peb lawm niaj hnub tuaj tsaus tuaj hais rau peb thiab. Tsis pom qab yuav ua cas li lauj. Kuv los kuv yeej hais rau cov kwv cov tij tias kuv tiag tiag tsis yog kuv yuav tsis xav yuav, tiam sis tam sim no nej lub qhov muag tsis pom los nej pob ntseg twb hnov na. Pob ntseg tsis hnov los qhov muag twb pom tias tej nom tej tswv hloov kev coj noj coj ua tag lawm. Es luag txwv txiav txoj kev yuav tos ib tug dhau ib tug li no, cia kom dhau sij hawm caij nyoog qhov no peb mam li rov ua dua mas thiaj li yuav tau. Los lawv yeej tsis khe tsis quav ntsej txog kuv tej lus hais, luag tsuas hais tias yus dag xwb dag xwb. Sim neej no ib tug txiv neej yawg zoo li kuv es tsis muaj peev xwm yuav mus dag tau leej twg na. Yog dag ces tsis nchuav nyiaj nchuav txiaj, tsis muab yus tej nyiaj tej txiaj los mus nchuav rau tej tug niag neeg zoo li no. Poob nyiaj ntau li ntau txog kaum tawm txhiab no es leej twg yuav mus hais tias yog ib tug txiv neej yawg tsis tseem ceeb yuav dag. Ob, tsis pom txog yus txoj kev hlub kev hmov kev tshua, tsis pom txog yus txoj kev mob siab li lawm. Cia li yuav muab yus txoj kev hlub tsuj ntiag nias qhi nam ntiag rau tom ntej tsuj kiag rov qab xib taws. Kuv kuj tsis pom qab yuav ua cas na, lawv muab sij hawm ncua rau kuv yog nkaus yog peb lub hlis, tom qab ntxiv ntawd ces yog cuaj lub hlis. Koj seb los txog kiag rau xyoo 2026 ces ob, sim neej no lus lawm lauj. Kuv tus poj niam nws hais rau kuv tias, kav liam puas chawj, txawm kuv tos los tsis tau koj lawm ces kuv tsis yuav koj lawm. Kuv tos los tsis tau koj es tsis yuav koj lawm na, es koj kav tsij mus nrhiav dua ib tug. Kuv teb rau kuv tus poj niam tias, txoj kev hlub kuv tsis tso koj cia, txoj kev hlub mob siab luaj no kuv yeej tsis lam tso koj dim. Yog hais tias koj ua npaum koj ces kawg kuv ya nyob hoom los tim koj wb ua neej tim koj xwb. Nws rov qab hais tej lus qub rau kuv tias, yog koj yuav los wb ua neej tim no xwb ces kuv tsis yuav koj li ntag. Hauv kuv lub zeem muag txoj kev xav tiag tiag es yuav ua neej nrog rau koj ces twb yog tuaj rau lub teb chaws Amelikas tim koj. Es qhov kuv yuav yuav koj ces yog qhov ntawd na, es tsis yog kuv yuav yuav koj los ua neej nrog kuv rau nyob rau teb chaws tim no. Thaum no rov qab hais txog tej lus li no rau kuv, ces kuv yeej xav kiag lawm hais tias tus poj niam no yog ib tug poj niam siab phem lim hiam heev. Nws tsuas yog dag kuv cov nyiaj noj thiab tsuas yog dag kom kuv coj tau nws tuaj txog rau teb chaws tim no xwb. Nws lub siab txoj kev xav lub zeem muag tiag tiag tsis yog tuaj yuav kuv. Kuv yeej tu siab tshaj plaws hais txog lub neej raug dag li kuv ces tu tu siab na. Ntawm kuv lub neej tsis yog hais tias tsis thoob the tsis txhawm rau nws tus kheej, txhawm txhua yam txhua tsav kom nws tau noj qab hnav zoo es yus tseem txom nyem khaub hlab me ntsis los tsuav nws tau. Tuaj muab xav rov qab los txog yus tej nyiaj txiag yus khwv khwv na, ntuj teb tag hmo twb tsis tau so, niam xa ntsia txhaum ntsia rau. Ua li hais ua cas yus yuav tsis muaj nqis ib qho luaj li cas li. Hauv lub ntiaj teb no ntshe peb cov txiv neej ntshe yeej zoo ib yam ntawd tsis muaj nqis li os. Daim nyoos nqaij lub ab nti xwb los koj yuav sau tag nrho cuab yeej cuab tam hauv yus lub cuab lub yig mus txhawm rau. Txog thaum kawg thiaj li mob mob ntsim ntsim iab iab hauv lub plawv no. Mas kuv yeej ntseeg lawm hais tias txoj kev ua neej nyob hla ntuj ces ntshe tsis yog kuv ib leeg raug, ntshe txhua leej txhua tus uas cov muaj es zoo li kuv ces ntshe yeej raug ib yam nkaus. Thaum no luag hais lus tu nrho rau yus hais tias yog yuav tos tuaj ces tos, tsis tos yog yuav rov qab mus ua neej rau teb chaws ntuj qub qab xwb ces luag tsis xum yuav yus no na. Ces qhov no mas kuv tsis paub hais tias xyov yog cov kwv cov tij cov neej cov tsav leej twg rau tswv yim rau los yog tias nws yeej niaj hmo puag rau ib tug niaj hnub niaj hmo rau tswv yim rau nws, es txhob txwm ua li no tos lub sij hawm caij nyoog tab tom ua tej nom tej tswv kub kub phem phem coj nruj nruj li no kom yus ho txhob zoo ua li cas thiab kom nws ho zoo, muab yus tso pov tseg thiaj li dim yus xwb los yog ua cas. Qhov no mas yeej hais ncaj na, kuv yeej tu tu siab rau kuv txoj kev ua neej nyob kawg kiag, hais tias ua cas yus twb yog ib tug neeg tuaj rau lub teb chaws vam meej thiab cas yuav ruam ua luaj, es tseem yuav raug dag, tseem yuav poob nyiaj poob txiaj ntau yam ntau tsav ntau tom kawg kiag. Ua txog thaum kawg yus tsis tau ib yam dab tsi rov qab, tsuas yog tau txoj kev mob siab. Ces koj seb los rau tom qab kiag ntawd tsis ntev xwb na, tsis ntev xwb ces kuv cov kwv tij hais tias seb koj hais li cas lawm. Hnub no ces peb tuaj na, tuaj ua ke tham txhij tham txhua rau neb lub tsev uas koj yuav rau niam tij lawm. Es yog tam sim no seb tos koj tib lo lus xwb, yog koj hais tias nias tes ces peb nias lawm lauj. Tam sim no kwv tij neej tsa tuaj txhij tuaj txhua qhov no lawm ces sib tham qhov no tos koj lo lus teb xwb. Koj txawm tsis kav los lawv tus ntxhais yeej tsis tos tsis yuav koj lawm na. Ho koj txawm kav los nws yeej tsis yuav koj lawm vim rau qhov ntev niaj ntau xyoo lawm. Ces cov kwv cov tij cov neej cov tsav no lawv tsuas suav thiab xam ntsia hais tias twb yog 2018 los txog rau 2025 26 no ces koj dag lawm xwb no lauj. Hais tib los li no rau kuv xwb, ces kuv thiaj ua zoo rov qab tham thiab hais rau lawv hais tias, nej xav tias kuv dag, tiam sis ua li kuv cov nyiaj cov txiaj nchuav los mus rau nws xam phaj. Yog nws txawj xam phaj thiab nws txawj pab tau nws tus kheej li kuv pab nws no ces 2022, 2023 ntawd ces nws yeej tau tuaj lawm, tsis thim yuav tos ntev npaum no. Tiam sis nws twb xam phaj ob zaug tsis tau na, es neb tseem tias yog kuv dag li cas? Ces thaum no cov neej tsa lawv hais kiag tias tej koj tsis hais hais lawm, peb twb npav sij hawm caij nyoog ncua rau koj rau lub hli tag, peb lub hlis tuaj cuaj hlis lawm, ces koj yeej dag lawm xwb, yog koj xav yuav ces koj yeej los tos lawm. Ob, cuag li yus niam yog nom yog tswv, yus niam ua tau tej neeg kab li kev cai, yus xav ua li cas ua, xav ntxeev li cas ntxeev. Sim neej no lawm nej puas tau pom ib co neej tsa zoo li no thiab? Tsis tag li xwb los yus txoj kev hlub na, yog niam txiv txij nkawm tiag tiag, ua ntaub ua ntawv yeej yog txij yog nkawm tiag tiag. Yus tus kheej yus tus ua txiv yus twb tsis tau yuav mus hais tias yus nrauj yus tso, es cia li kom lwm tus tuaj nias tes yuam ntiag li no es puas mob nej lub siab thiab? Yog nej tus nej li es nej xav li cas thiab? Sim neej no hnov tau tej lus li no txog rau kuv mas mob mob kuv lub siab tshaj plaws na, deeg dub daws li ntag. Kuv yeej tsis pom qab yuav hais li cas na, thaum ntawd ces kuv yeej teb tsis tau ib los li cas hais tias nrauj los tsis nrauj, kuv tsuas tias cia khoob khuab thiab xav tso. Ib me tsis zoj li ntawm ib xuab moos kiag xwb ces rov qab hu kiag tuaj ntag lauj. Thaum ntawd hu tuaj ces kuv thiaj tias cia kuv nrog kuv tus poj niam tham. Kuv tham ces nws yeej hais tsis npuab kuv sab li lawm, nws hais tias kuv dag xwb. Twb tag sij hawm caij nyoog lawm kuv yeej tsis los lawm. Tag sij hawm caij nyoog kuv yeej tsis tos nws lawm. Kuv thiaj tias ua li tus niaj hnub xa nyiaj rau koj, niaj hnub xa nyiaj los rau koj noj na, yuav zaub noj yuav mov noj yog leej twg? Hais txog tej no nws yeej tsis teb li na. Tiam sis kuv yeej paub hais tias li cov neej tsa thiab nrog rau nws yeej muaj tau ib tug hluas nraug zoo rau nws lawm. Lawv thiaj li txiav txim siab ua npaum li no rau kuv. Tiam sis kuv muab xav kiag lawm hais tias kav liam puam chawj, mob los cia kuv mob xwb, ntoog cia kuv ntoog, es cia lawv mus nyob rau qhov kaj qhov zoo. Tiam sis hnub no rau tom ntej tu ncua txoj kev kuv pab, txoj kev kuv yuav cev, cia seb lub neej ho yuav zoo li cas. Ntshe tej nyiaj tej txiaj kuv ho muab ntau ntau mus lawm es nws ho khaws tseg xwb. Yog noj haus lwam lug, noj haus puv npo xwb kuv xav tias yeej tsis txog twg. Ces chim kuv ces kuv tias sim neej no koj niam, wb los ua niam txiv txij nkawm ib zaug na, kuv nrog tsis tau koj nyob ib xyoos, tsuas yog los nrog koj pw saum lub txaj lub chaw hli puav xwb. Qhia rau koj paub hais tias koj lub cev ntaj xib ntsug kuv yeej tseem ntshaw nco sawv nraim nruab siab tsis ploj. Tiam sis sim neej no koj yog ib tug uas lub siab tsis ncaj plawv tsis tus nyob tos tsis tau kuv. Kuv hais tias los ua neej rau tim koj los koj tsis kam, ua siab ntev tos xyoo puav los koj tos tsis tau. Kuv tsis pom qab yuav hais lawm, tiam sis xav hais ob peb lo lus rau koj hais tias koj txoj kev hlub uas koj muab rau kuv, koj tsis yog muab hauv lub siab lub ntsws tuaj, koj tsuas yog muab ntawm cev nqaij daim tawv, muab lo lus los muas kom tau kuv cov nyiaj coj los noj xwb. Hnub no rau tom ntej koj yuav nrauj kuv los nrauj, koj yuav tso kuv los tso. Koj xav tias kuv yog ib tug niag neeg tsis muaj siab muaj ntsws, tsis muaj kev xav, tsis muaj hlwb hau es koj dag tau los nyob ntawm koj xav na. Hnub no rau tom ntej koj nrauj kuv tag lawm, tej zaum koj mus tau tus tshiab yuav hlub koj tshaj zoo dua. Tab sis 9 hnub 10 hnub, tej zaum lub ntuj tshav los ib qho, ib hnub ntuj yuav los nag pos huab, koj yuav nco txog. Ua lub neej tej zaum mus yug cuaj tus 10 tus, ua neej zoo hlo los ib tug yeej yuav raug txoj kev txom nyem tsim txom zoo li koj ua rau kuv no thiab. Tej lus no mas hais ncaj na, kuv chim chim thiab ces kuv yeej hais rau kuv tus poj niam. Ib yeej sib tham ntshe muaj ib xuab moos tawm na, ces cov neej tsa los txeeb chua kiag lub xov tooj ntag. Ua rau tham ntev, yuav yuav txawm hais, yuav los tos kom tau ces txawm los kiag tag kis neeg kis ntag. Ho yog tsis los ces hnub no nias tes hmab tu hlua pluam, koj yuav mus yuav leej twg los tau, nws yuav yuav leej twg los tau. Cuag li twb muaj ib tug tuaj nyob rawv ntawd tos es twb yuav ua raws tuaj ua tshoob ua kos na, twb nqa rawv kaus tuaj nyob ntawd zawj xyov yog ua cas li. Ua heev hlo li no rau kuv lauj. Ces kuv kuj yeej tsis pom qab hais li cas, yus tsuas yog nyob nrog txoj kev chim thiab mob siab nrog rau lub kua muag txoj kev quaj xwb na. Ces chim siab lawm, hais txog lub neej es kev hlub hla ntuj. Thaum hlub mas hlub tiag tiag, tiam sis thaum phem mas phem tshaj plaws li na. Yus tsis nyob ntawd ces yus hais tsis tau ib lo kom zoo yus siab. Tham lub nyuag xov tooj, hais lub nyuag foos xwb ces ua npaum cas los zoo nkaus li luag yeej txiav yus hauv kab, nrig hauv kev txiav kom tau yus. Es yeej tsis pom qab hais tau ib lo li cas kom tshaj qhov ntawd ntxiv li ces lawv muab xov tooj tua ces kuv thiaj hu los rau kuv tus kwv tij tim no hais tias, tav no yog neb ua npaum no lawm ces kawg puas chawj nias tes rau. Nias tes rau, ua li hais kiag tom ntej no, cia seb txoj hmoo puas muaj, lub teb chaws puas rov qab tig qhib lawm. Yog rov tig rov qhib los mam nrhiav dua, nyob yuav tsis lig, yus txoj sia tsis tau tu mam pib dua. Quaj ib pluag rau nws ces nws thiaj tias tij laug txhob tu siab. Tsis yog peb cov ua kwv ua tij yuav tsis pom, tiam sis mas luag neej luag tsav, peb yog cov nyob tid nrog lawv na. Peb yog cov nyob kiag qab vaj sib taug puab lawv ces luag thiaj li ua npaum no rau peb. Peb tsis yog tsis hlub tsis pab koj, peb yeej pom txog koj txoj kev hlub, txoj kev hmov kev tshua pab koj tus poj niam mas pab cuag ncua kawg nkaus lawm, tiam sis luag tsis pom lawm, luag tsis xav yuav koj lawm. Ces puas chawj xav tias tej ntawd yog tej nyiaj koj muab pov qhov ntuj, pov rau dej tshoob, pov rau cua ntsawj lawm xwb. Tham li no rau kuv ces kua muag poob thav quaj twj ywm tso tseg. Los tau muaj ib lub vij nkaus ces kuv yeej noj tsis tau mov li na. Chim siab tiag tiag hais lub neej txoj kev hlub hla ntuj. Kuv tsis paub hais tias nej lwm leej lwm tus es puas yuav ntsib tej teeb meem zoo li kuv na. Tiam sis kuv yog ib tug ntsib los lawm kuv thiaj paub thiaj muab tham tso rau saum huab saum cua no sawv daws hnov mloog. Ces txuas ntawd los mus ces kuv nrog kuv tus poj niam tham thiab yeej tseem hu tau rau nws thiab, ib lub vij ntawd mas yeej tseem hu tau thiab. Kuv tias ua li koj puas xav noj dab tsi, puas ntshaw dab tsi, puas xav yuav dab tsi lawm. Nws yeej hais tias tseem ntshaw no na. Tiam sis kuv txiav txim siab hlo tias cia mob kuv lub siab txij li no xwb txaus txaus lawm, es cia txhob mob ntxiv thiab txhob ua tshaj qhov no lawm. Sim neej no txoj kev hlub hla ntuj ces thiaj ib txoj kev mob siab tshaj plaws. Mob deeg dub daws ntshe tiam neej no tag yus lub neej txoj sia ntshe nco ntsoov khaws piav ua dab neeg qhia rau tej me tub me nyuam. Yuav yuav tus twg los ua zoo saib na, yuav yuav tus twg los ua zoo xyuas. Tej niam tej txiv tej neej tej tsav los yuav tsum saib tus kom tsib meej tsib txwm paub tab, es ua yam twg kom ua tiag tiag, tsis txhob muab yus khuam ntab khuam ntuv ua dag li no. Qhov tiag tiag lauj no ces lawv yuav xav tias tau ntau xyoo lawm es kuv tsis yuav kuv txhob txwm dag, laug caij nyoog xyoo rau xyoo. Tiam sis li ntawm tej ntaub tej ntawv kuv twb khiav tas txhua yam txhua tsav, kuv twb ua txhij ua txhua. Tiam sis txog thaum kawg es kuv tseem yog tus tsis zoo, tus raug luag hais, raug luag ua txob luag thuam, es raug tso tseg, raug ua luag tsis yuav na. Mas yog ib txoj kev hlub tu siab tshaj plaws li ntawm kuv lub neej. Mas yog li muab tham tub taws li no tso rau tej me tub me nyuam, tej niam tej txiv, tej pog tej yawg los yog cov kwv tij neej tsa nej tab tom yuav nrhiav ib txoj kev hlub hla ntuj li kuv ces ua tib zoo xaiv nawb, ua tib zoo xyuas, es muab tham rov txhij kom rais txhua es sawv daws thiaj li muaj ib qho xav, ib qho kawm, ib qho los yuav. Es txawm kuv lub neej zoo li no los kuv yeej txaus siab hais tias tim kuv txoj hmoo tej zaum tsis sawm zoo. Tej zaum kuv tus poj niam thiab kuv wb txoj kev ua txij ua nkawm tsuas yog los ib vuag ib ntus xwb. Tiag tiag ces tej zaum kuv tus poj niam no nws yuav xav tias kuv yuav tau nws twb tsis los nrog nws ua txij ua nkawm qhov thib ib. Qhov thib ob tuaj los ntshe nws tsuas yog lam ntxias kom kuv tos thiab coj tau nws tuaj rau lub teb chaws vam meej xwb ces nws yuav muab kuv nrauj kuv tso. Kuv muab xav txhua yam txhua tsav ces kuv yeej tu tu siab na. Ua li tej laus hais ntog ib teeg lawm ces yuav tsum mob me me, ntog ib teeg ces yuav tsum nyees yuav tsum doog xwb xwb li thiaj tag. Tiam sis txawm nyees txawm doog txawm mob los kav liam puas chawj ua ib nyuag ntu tsis tuag. Kab tias qhov nqaij ntawd yeej yuav maj mam nqawm thiab zoo rov tuaj xwb xwb li os. Yog li tsoom mloog hmov tshua sawv daws, nyob li txoj kev hlub hla ntuj uas yog ib tug tij laug nyob rov sab ntuj tim ub, nws tau muab los rau kuv tham ces cia kuv muab tham thiab xaus tso tseg li no xwb. Ua tsaug rau tsoom mloog txhua leej txhua tus nawb. Nco ntsoov hais tias yog koj nyiam mloog thiab nyiam caum cov dab neeg li kuv tham no, nco ntsoov los nyem lub tswb caum kuv. Txhua txhua zaum uas kuv tso tuaj thiaj li yuav tshwm rau ntawm koj, es koj thiaj li tau nrog tej phooj tej ywg sawv daws hnov thiab mloog ua ke lub sij hawm kuv tso tshiab tshiab ntawd. Es ua tsaug rau nej sawv daws, peb mam rov qab los sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo.